Keke. Uri mama? Umeze neza? Ni sawa. Ubu ni wa mukozi twarose wo kwahirira za ngurube. Sawa. Ubu ni wa mukozi twarose wo kwahirira za ngurube. Kutanyishura yewe? Sawa. Ndiko ndakubaza ati ubu ni wa mukozi twarose wo kwahirira za ngurube. Keke. Urugendo rwiza. Keke. None soku Sa. Sinzoza ndagenda guca karaka, hanyuma tugatekerega, nopfuma njya nabi, mugabo nkaba mfise amahoro. Mbega shaho nshikiye ngaha ntibahita ngo ni mu kizungu, ubona bari mahera ingene hasa nutu nateye nabuze ikitubagara, tuguye Oya. Mw'ishamba. Nzoca ndatubagara kazima, nzoba nabi. Ndemeye none ko nzoza kwibera ngaha. Ubona gasha no kugisha kuba ngaha, uraza kuba ngaha nukuri nta na kimwe. None ga wazanye ibikwiye n'ubu tutangura kuguma ngaha? Erega ibihiye nta bintu vyari birimo. Rwari urukwembe naje nivuze, reka naje mu gatondo, ntuzi ko nza n'amaguru. Kandi iwanyu ubu imvura iragwa, twari imaze iminsi itagwa rero sha. Emwe ni byiza sha. Ko nakubagiye kunyishura, nakubagiye tujye ni wa mukozi wo kwahirira ingurube twarose. Erega mama, urya ni wa musheri wanje. Umuki umusheri, ariko ntumaramara umuntu yambaye icyaro gihengamye kurya aha, ariko uva ndakubarire, niba irya mbere n'irya nyuma ndamusanga muri iyi nzu. Jena n'umukozi warose yahirira ingurube, kumbe ngo ni umusheri wawe urakomeye neza. Je nirirwa ndikokora ndondera amafaranga kugira wige amashure meza, urangiye kuzana abakwa b'imihimbiri bimbwa. Ewe, uvuze ngo ni subiramo numve, umbwiye gute? Sinabitahuye na gato, subiramo numve. Umusheri wawe ubwana n'isoni ufise, umuntu icyaro cyonyine kimeze ngo waza kucyaro tunakibonye hajya imbere y'umuryango ninjiye, no kunuka kiranuka, umenga yahirira inka. Aho uri n'indero wewe, niko ndagusaba ko amahera yanje ngo wige, ngo uriko urarondera abasheri b'imihimbiri b'imbwa bubwa. Navuze ati niba mbere n'irya nyuma ndamukubonanye. None hariya iwanyu ko nyoko yantaye akagenda, none nta wundi wunzanira bariyo batarasipora yombara bakaratipora, niwo mbwira wewe uzi kubivuga Canke neza. Abadiyasipora. Ambo voila, abadarasipora. Abadiyasipora. Abadiasipora. Uzondonderera umudiyasipora abizi neza, kuko twa tujambo wambwiye wewe niwazoca amenya ingene atarambungabunga ari twambwira. None soko ndakubaza, nk'ubu ndakurondera abadiyasipora bamenye erega gutanga si utubizu. bose. None ngo baje kugusoma, wewe musoma gute? Norondera umukenge, kuko ibikombe ntibiboneka cane, none wosoma udafise umukenge? Oya, soko si gusoma navyo, we numva kuza. wava umaramara. Mbarira. Bijya byitwa utubizu. Angurangire. Eh. Ndiyo ni. Urabona rero soko. Ego. Nakwanyemereye ko nzoza kuba ngaha. Jewe ku gifaransa umvugiye. Ego sha. Jewe ndakwemereye ko nzokuzanira umudemu yize. Inkumi yize. Nta by'ibimetemete, nta by'ibisupusupu. Oya. None nawe ntazoba aciye ubwenge, ntazogira ibihwanye n'ibyo norya nyene. Sawa. Genda rero umpe ka gasu kange, nenda kubagariye hano hantu. Nenda kubagariye twatuboga. Mugabo hakuhabagara. So kuvyo ntwara umwanya muremure, Yogutwara umwanya, nzohaharura. mwana wanje. Niyo nagaruka inje nyene rero. Uziye kimwe na kimwe. Sa. Reka rero ngende. Wishikira amahoro sha. Naka Mwana ntuntekereye. w'umwana nje nukuri. Nakajambo ntekereye none so tumwe twabakera. Akajambo no gutekerera. No byangira nge mama. Oya mbere burije ukinda guherekeze wigire. Soko. Urabaha mwiriwe. Nuko uraryoheye pe. Ego sha. Kugiranye ikiganiro. Ngwega aho sha. Mbega ndagushobora gusohoka ufise ibiro byinshi. Urakoze habe nakurenza imitwe y'inzuzi. Baye. Mwiriwe mama. Oda. Kuva ryari ndakwihaniza kunyita mama jewe. Jene mawe jewe. Aho uvuye? Jewe nije sigaye mbyuka inza koza ivyombo navyegeranya. Usigaye ubyuka ari gutumuka gusa ugasiga inzu isanze yuko wigombe. Ndari mvuye kwa sokuru. Kwa sokuru? Ninde yagutumye kwa sokuru wawe? Ninde yagutumye urakora iki? Oda. Urakora iki kwa sokuru? Nagiye kumuraba. Wewe ko taza kukuraba. Kora icyo wataza kukuraba. Urazi umunsi nagiye kwa sokuru wawe. Nkava ngaha nkura mugwi wanje ngaha nkashika hajya kwa sokuru wawe. Ajya amenyo asigara ndosiga ndayarokoye. Jene gisa. Urazi wewe kumpanze wewe. Nana, uri keke. Nyoko ntuzi yari. Aho bamuhamvye ntawe wibuka. Ijya nyuma. Ndasubiye kunyita mama wawe. Wabyumvise neza? Nyeragisa. Mama. Kwa ntwara ubukanzu n'ubutenge watekeye nk'abatwe ngo mwiriwe mama. Je no byari cyane kimeze nka wewe. Ndibijya mbere n'ijya nyuma ndasaba kunyita mama wawe. Hama wasakuru wawe nawe. Reka nzoje nzomwereka. Ajya amenyo asigaye. Nzovayo ndayahunguruye. Vyovyo kweri birafasha cyane. Birafasha. Asa nyene harimo n'abandi bafise impano b'abanyamari. Oya nyene. We sister. Sister. We sister. Anda kwasi. Gute none? Sawa. Urameze neza? Amakuru yawe? Neza. Burya haheze igihe kirekire ndakuraba, wombwira akazina kawe? Je nitwa Oda. Oda? Oh, vyiza, ufise akazina keza. Uvuye gusenga none? Oh, ndaguheka amazi none? Oh, Yeah. sorry gatonya ndakubaze Oda. Kubera iki wama iminsi yose wigiriwe ni kubera iki? Wapi? Je ntango nta kibazo mfise kweri. Sino ubwo ubimpisha we urafise ikibazo mukobwa. Wapi? Meze neza, nta ngorane n'imwe mfise. Ahubwo mbarira, warumpagarikiye iki? Kenshi na kenshi mba ni muri point d'interrogation bivanye n'ukuntu mba ndakubona. Uguma uhoze cyane, guma wijiriwe. So I don't know. Ah ah. Niyo mpamvu ngenda ndavuga mwe barabara ndi uwo mwabo buca bibaza ko nagwaye mu mutwe. Ariko burya umuntu afise amahoro n'utayafise urazi ko biba biboneka. So ko ata kibazo ufise, nta ngorane. Reka ndakureka ugende. Sawa. Kandi ngewe no kuba amenye izina ryawe. Bye Gusa rero. namwe nimwambariye ingene mwe. Ya, Jenny Oscar. Sawa rero, kumbwiye ko ata kibazo ufise, bye. Sawa. Ugire urugendo rwiza. Yego. Bebashiwa dodora nini apenja habona ndamura. Ni wewe gakibumbi, ni wewe? Yego, ni jewe. Inge ndakuramutse ikibondo. Ewe mutima waje Imana igira neza. Hama mutama, jewe ntavyo kuramukanya. Oya, banza ureke ndakuramutse. Ntavyo kuramukanya. Nanje kukubwihaniza ujya mukobwa wa muhungu wawe. Narumvise ko yamye ngaha. Yego, nukuri yamye ngaha. Yamye ngaha ngo umuhe indaro ngo aze kuba ngaha. Ngomba ndakubwira mutama. Je nyamutanze. Nkazosanga abangaha mw'iyi nzu mwakaruri kawe ka. Nakaruru ubona atari bati. Nzobahomeranya mwese n'umwuzukuru wawe. Uzoba ari impuzu barira ko igitambara kuko inda arico uteranya. Wenda ubwiye ko gusa n'amenyo yasigaye. Ibyo mbona wavuye mwamenyo asigaye nzu yamariye kaje Erega wewe mperuka mu kanwa kera, ubamenya aheruka kumera yose, ndakwereka. Oya, nta menyo. Amenyo ubu yarameze yose, uzonjya amenyo ndakujya yanze. Sawa, ntuzobira. Jewe ndushaka yuko Jewe gusa ndakubwiye uko. uce kunda. Je ndabwiye uko. Ugomba Mbese rero musange ngaha. Ugomba umwana je nze nce ndamushibaguza ko ndamwiruka. Hama hariya basahani. Wowe muhira Twebwe ko yatunaniye. batakwirukana. Muhira None sahani ntajya aja akajyamo. ati, urumva genza buhoro wa mukobwa we, ndakubwira. Ntabyo ugenda buhoro. We nze ndamusange ngaha. None aha ni Uzonda nze iwawe. ndamusange ngaha uzorabe. Nawe Zobahomeranya n'ubwo iwawe. buzu bwa buri Nzomukuri abakobwa bubu ntibagisonera base wabo. Ndagusonera nkandi. We azogaruke ngaha gusa. None hari amatungo yawe wabonye yajanzaniye None ngaha? aza ngaha nkanje. Ingo Aha muri gusa kawa ngaha. Urafise ibyo kandi bisumba ibyo ntubona ufise ku hariya. Kandi ndubona nka kera nuko nashaje aha we twagenda turwanye, ubu urakenyera ukaza mu karuri kanje kumbuza jewe nzokwiyakirira waba mwakira jewe mbora nza kubababuza. Sinajye wahora umbona ngaha iwanyu. Jya kugahinga. Wahora umbona ngaha. Sinkeneye ayo majambo Jenda y'ukunyanganisha ijambo ngenda kubariye ni n'umwuzukuru iryo. wanje. Ijambo ngenda kubwiye ni iryo. Azohirahire. Azone burya buhuzu bwiwe ngo aje kuba ngaha iwawe. Genda. Uzorabe ngenda bagiye. N'ubuhuzu ubona bijya bitenge byiza yambaye n'ubuhuzu nawe kabwabwe nawe ubwo n'ubuhuzu. Sawa. Ntugende, araza mbere niwamubona utinyaruka aragukeneye. Kaza aravuga ngo inzu yanje n'akaruri abona narayisakaye neza n'inzugi z'ibyuma ziko. Uwo mukobwa aranjokoye, hari akantu niyabona agarutse hoho naje basha nzomukomora n'ukuri. Nagende, nagende, ubundi nawe niyaza nzomwakira mu rundi, nta bushiraso nafise. Yego. Ameze neza. Umenga ni busy. Oh, nje ndabaza inzira yose. Bandange ngabo kubaga nanye. Nenda mukeneye. Kumuhamagarira. Kandi ubukoze. We Oda. Oda. Hari umuntu akurondera. Oh, Oscar, ni wewe? Njewe kabisa. Karibu. Yego. Nze ndamuganirize kwanza. Kuraho wewe. Karibu. Mahoro. Sawa. Urameze neza. Amakuru yawe. Neza karibu. Okay, murakoze. Urakoze wenda. Nako ndumva n'inyota kabisa. Karibu mama. Oda, ibi ni ibiki mbona? Ibi ni ibiki mbona? Oda, ntunze mayoba zari ngahe ngaha mu nzu? Ewe, natunze mayoba zibiri je ngaha mu nzu. Oda, ndiko mbaza uwo ninde? Uragenda ukayorora imihimbiri yose, ego nukuri kw'Imana. Mwicaye mu ntebe murifata neza, nk'abari gusangira kwa patiri, mu ntebe ziwanje. Wa muhungu we, mu ntebe zanje wazanywe nande? Yawe, je nari nganje kuramutsa Oda nta bindi. Oda, kuva ryo ubwira bagenzi b'abahungu. Imihimbiri y'ubwanwa nka bwa bupfizi bwa ruguru. Wa muhungu we, w'urumogi cyangwa iki? Abandi hofera yambarira bimwe. Urera abantu. Kandi ga n'amazi mwato, Oda. Ego rukuru kw'Imana. Inzira y'amahwa imbi cyane.